Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Chryste, zbawienie ludzkości i Synu Ojca jedyny, Ciebie On zrodził przedziwnie, przed wszelkich bytów początkiem. Tyś chwały Jego odblaskiem i wieczną świata nadzieją. Usłysz więc nasze wołanie ze wszystkich ziemi zakątków. Wspomnij, że niegdyś przyjąłeś śmiertelną postać człowieka, rodząc się z łona czystego, niepokalanej dziewicy. Dzień, który do nas powraca, przez roku stałe nawroty, świadczy, że z Ojca stolicy przyszedłeś, aby nas zbawić. Niebo i lądy z morzami i to, co w nich się znajduje, Ojca wysławia z radością, gdyż On Cię posłał na ziemię. Także i my, których, Panie, swej krwi obmyłeś strumieniem, nowym Cię hymnem wielbimy w rocznicę Twoich narodzin. Jezu zrodzony z Maryi, niech Tobie z Ojcem i Duchem chwałę i cześć bezgraniczną oddaje wszelkie stworzenie. Amen. Pan da zwycięstwo swemu pomazańcowi. Niech Pan Cię wysłucha w dniu utrapienia. Niech Ciebie chroni imię Boga Jakuba. Niech Tobie ześle pomoc ze świątyni i niech Cię wspiera ze Syjonu. Niech pamięta o wszystkich Twoich ofiarach i niech Mu będzie miłe Twe całopalenie. Niech Ci udzieli, czego w sercu pragniesz i każdy Twój zamysł wypełni. Będziemy się cieszyć z Twego ocalenia i w imię naszego Boga podniesiemy sztandary. Niech Pan spełni wszystkie Twoje prośby. Wiem teraz, że Pan wybawi swego pomazańca. Odpowiada mu ze świętych swych niebios, zbawczymi czynami swojej prawicy. Jedni ufają rydwanom, inni zaś koniom, a naszą siłą jest imię Boga, naszego Pana. Tamci zachwiali się i upadli, a my stoimy i trwamy. Panie, ocal króla, a nas wysłuchaj w dniu, w którym Cię wzywamy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan da zwycięstwo swemu pomazańcowi. Będziemy śpiewać, Panie, i sławić moc Twoją. Panie, król się weseli z Twojej potęgi i z Twojej pomocy tak bardzo się cieszy. Spełniłeś pragnienie jego serca i nie odmówiłeś błaganiom warg jego, bo pomyślne błogosławieństwo wcześniej nań zesłałeś. Szczerozłotą koronę włożyłeś mu na głowę. Prosił Ciebie o życie. Ty go obdarzyłeś długimi dniami na wieki i na zawsze. Wielka jest jego chwała dzięki Twej pomocy. Ozdobiłeś go dostojeństwem i blaskiem, gdyż błogosławieństwem uczyniłeś go na wieki. Napełniłeś go radością Twojej obecności. Król bowiem w Panu pokłada nadzieję i nie zachwieje się z łaski Najwyższego. Powstań, Panie, w swojej potędze. Będziemy śpiewać i sławić moc Twoją. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Będziemy śpiewać, Panie, i sławić moc Twoją. Uczyniłeś nas, Panie, Królestwem
i kapłanami naszego Boga. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę, bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone. Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga i będą panować na ziemi. Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uczyniłeś nas, Panie, królestwem i kapłanami naszego Boga. Bóg uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. I zamieszkało między nami, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. Kto zachowuje przykazania Pańskie i uczy je wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie, nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto zachowuje przykazania Pańskie i uczy je wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Wielokrotnie przemawiał Bóg do naszych ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Błagajmy o Jego miłosierdzie wołając: Panie, zmiłuj się nad nami. Za Twój święty Kościół, aby Twe dzieci wiernie i mężnie wyznawały imię Zbawiciela. Panie, zmiłuj się nad nami. Za tych, którzy przepowiadają Ewangelię, aby robotnicy posłani na Twoje żniwo odważnie głosili narodom imię Zbawiciela. Panie, zmiłuj się nad nami. Za naszych chorych braci i siostry, aby odzyskali zdrowie, wzywając imienia Zbawiciela. Panie, zmiłuj się nad nami. Za chrześcijan poddanych prześladowaniu, aby cierpliwie znosili zelżywości dla imienia Chrystusa. Panie, zmiłuj się nad nami. Za naszych braci i siostry, którzy zmarli z ludzkiej winy, aby dzięki Twemu miłosierdziu otrzymali życie wieczne. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje,
bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, wyznajemy, że Twój Syn, od wieków istniejący z Tobą w chwale, narodził się z Maryi Dziewicy jako prawdziwy człowiek. Spraw, abyśmy niezachwianie trwali w tej wierze. Uwolnij nas od doczesnych przeciwności i dopomóż do radości wiecznej. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.